Bidang semprot ni. Maro mano? Bang semprot ni. Dadi ni. Dadi. Halal. Halal ni. Dadi. Panen, panen. Bang semprot. Kidan. Kidan, Pak. Dah 2 hari, 2 hari. 1 hari. Hah? 1 hari. 1 hari? Ini lagi aja, ah. Bukan duitnya dimakan. Dalam. Ayo. Panen, panen. Beda, Bon. Bantu aja lah. Panen jeruk Kintamani. Ini kan sapi harus kalau ukuran badan. Alah. Kalau ukuran badan lah. Kadang buah. Ah, lai. Caro ini. Ayo, ayo. Itu yang manih ya, kau kuning-kuningan buah. Enggak, itu dah. Kau, nekom ya. Oh, iya, itu apa? Yang manih. Tapi apokoh dulu jawi urang 25 bulan ko ketek-ketek? Itu kan bisa jadi. Kini ko urang 1,5 tahun dek sanggih, urang lah gadang tu urang kan. Itu lah nak awak tanyo lah. Bali limau manih dapek jawi. Salah lah awak ni. Tapi tantu tetap kini ko awak tanyo kini barang. Barang kan. Iya. Apa minta ada? 16. Ini dah apa tahu kalau dulu. Tinggi ya sana, Kak, harganya, Kak. Ya. Tinggi. Tahun kemarin aja, kene tahun ini, anu, 14. Ayo. Untung mudah, membeli kan tu aja itu.